Sir, SSB ni songkajak musical meet pandawa nang sakbai thangpiyai bau haima tong sir. Balai tong thoka poila khe to abose kaitor no manaiba kaitor ni busarok aboni bara tong thok mani tai kotor kori to kaitor no mayabo wangmo sungsaro haye sungsana hani yakar buklang thangmani tongo tini kopal abono kahama hino sung kaitor no mankha tini belai kopal kaham ebong tini belai taibo kaitor jora rekha asok besto sungsar ba eke asok besto ni bisingti tini oro phaye o program o kaitor no lobnani tai surinani jora mankha joto dol baino abo kai actually kaitor ni plan se abo wansugoi maya tong mane ang tini oro sokane nei mane asuke bini khairok ma mankha family tini oro o program o pal play joto baino kaitor no surinani jora mankha. Sir, sing oro family bisingti ke sawi mangkha je bor me pukek laye chikla chikli ro o jora ono pujani engai suti mano kereng thakta logo pori tongai ro suti family bisingti gobangma chamung nungmung hamya jingjal bai ta sung ne bor me nahar mungai sung sar nang surukta tipra sani engai sung tane komeba nini bukhake chikla chikli ro no o pandani bukhake tam message sonai sir. Actually abo kono Christian Hindu omhai matter ya actually chini je generation rok next generation thai tongnai chini sikla sikli rok borok mane boron thane ang obon kasana musungo ang owaisa kaisa program o speech repro mas tisaka abono bises khlai chini lekha surung tongnai chini tiprasa sikla sikli rok bangma phekjak manibai geraljak ebong bemuk hamia bangma bemarok bai koboljak thanayo chung Tripura AIDS Control Society ni report mutabik je aron report manmani mutabik 100 ni bisingai jara positive tongnai rok 100 ni bisingai 80 ni kubang 80% ni kubang no chini Tripura sa sikla sikli rok gabo bele wana mani singsa abonati aboni bage tini ani ungkha khanabon nini phana ungoi mano ba tini nini ungkha tini ani phana ungoi mano mane Tripura sa mane chungjoto ninu emoni bagai jara je ungkha je phekjak manui bai godalai tini bemar hamya sitra bai borok kobol jakha borong thane ang khaki philan bai kobogo ebong tabuk jara o jaga thangya rok borok khub sotorko khlai tongnani ungthong ebong bayap ni bisingtui go onek somoy abahai rok involve mungoi ba kobulai phano amtui final chances tongo abon bagai abahai rok ba haksal khai tongkhai chau dorkar nangkai abahai bayap rok no chung tam hinai borok bai haksalai selengma ko gya borok bai kisa haksalai norjaga abai system abahai tomung bai tongkhai chau hinai ang joto sikla sikli rok no koyuta anda